ko ba umakyat ka dyan? Naka-smile na si Eli. Smile ka mo lang dyan eh, masigat yan. Super naman. Hindi naman to picture. Video yan. Talon-talon na kayo. Jump na dyan. Jump na. Huwag dyan, doon sa gitna. Yay, boxing. Oy! Oh. Ganun ka lang, oh. Ganun ka lang. Huwag kang umakyat din, sabi ko. Tutog yan. Punas muna si Punalikana. Punas ka muna white nose mo, dali. Punas mo yung white nose mo. Bumaba ka dyan. Basta. Baby, basta. Bambi. Okay. Matapang yan si Ira. O, tinan mo. Nagbo-boxing sila, oh. Sige. No. Ay, Eli, no, bad yun, bad. Super lambing ka. Oh, tinan mo, mami. Oh, tinan mo si Eli. Super smile siya. Papogi. Ay, oo. Paano daw magagalit? Yung galit daw, galit. Paano yung masamang tingin? Masamang tingin. Lay, paano incredible hook? Yes. Lay. Paano macho, Eli? Macho. Eli, paano macho? Ay! No! Macho. Ayun. Hoy, malaglag ka dyan. Malaglag ka dyan, Eli. Tatawa nga ako kay Joey. Okay naman, insert ka mga insert. Play! Ganun lang po sabi. Ni ating merch, sabi niya. Please lang. Tapos sabi ko, ano, nag-reply yan? Kaya gano'n. Adupay gano'n.